no problem, no problem, no problem, no problem, no problem, no problem. No problem, chciałbyś iść na piwko? No problem, kasę zdobyć szybko? No problem, chciałbyś mieć dziewczynę? No problem, i leć tylko na chwilę. No problem, chciałbyś budzić respekt? No problem, wszystko panować perfekt? No problem, chciałbyś być żołnierzem? No problem, walczyć o swoje przymierze? No problem, jeśli kręci cię ten świat? No problem, dla nas tutaj nie ma krat. No problem, bo nie niczym ptak. No problem, bo dwa słowa to znak. No problem, chciałbyś być sportowcem? No problem, ale jesteś nałogowcem? No problem, stałeś lewą nogą? No problem, idziesz krzywo drogą? No problem. Panie i panowie, kto odpowie na pytanie, czy na każdy problem jest jakieś rozwiązanie? Może czasem go nie ma, ale nie wiem czemu. Myślę, że jak go nie ma, to nie ma problemu. Panie i panowie, kto odpowie na pytanie, czy na każdy problem jest jakieś rozwiązanie? Może czasem go nie ma, ale nie wiem czemu. Myślę, że jak go nie ma, to nie ma problemu. Nie ma rozwiązania, to nie ma problemu. Nie ma problemu, nie ma problemu. Jak nie ma rozwiązania, to nie ma problemu. Nie ma problemu. Chciałbyś być piłkarzem? No problem, ale jesteś stolarzem? No problem, marzenie bogata willa? No problem, nie masz nic, to tylko chwila. No problem, chciałbyś być raperem? No problem, jesteś frajerem? No problem, chciałbyś mieć ekipę? No problem, znów idziesz na stypę? No problem, chciałbym kiedyś pobić świat? No problem, moją bronią będzie rap? No problem, wciąż się uczę i rozwijam? No problem, te kurestwo zdala mijam? No problem, chciałbyś chodzić z dziwką? No problem, i stracić ją szybko? No problem, miało być tak pięknie? No problem, ale uczucie pęknie? No problem, panie i panowie, kto odpowie na pytanie, czy na każdy problem jest jakieś rozwiązanie? Może czasem go nie ma, ale nie wiem czemu. Myślę, że jak go nie ma, to nie ma problemu. Panie i panowie, kto odpowie na pytanie, czy na każdy problem jest jakieś rozwiązanie? Może czasem go nie ma, ale nie wiem czemu. Myślę, że jak go nie ma, to nie ma problemu. Jak nie ma rozwiązania, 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 to nie ma problemu.